nie? No poznajú ma. Čo daj taký tanec ešte, kde ideš do piči? Počkaj, ešte zrobiť. That's the reason I'm so sick of love, so tired of feet. A ešte taký beatbox. So to be fishing, you are Ešte serious. beatbox. Said I'm so sick of love, so tired of love. So why can't I smash the radio? Beatbox, beatbox. Get a sexy calling on my head. There's more to Beatbox, life počkaj, than ale ja chcem počuť beatbox. because it stands on my you. There's more no when I first read. I'm so far up in my thoughts of you and your memory can never be so much me of what used to be. That's the reason I'm so sick of love songs. Ale beatbox, počkaj, beatbox, ešte daj taký. Nie, ako to hlavne bez smiechu, hej. Bez smechu. Možno máš zaspievať svoju vlastnú pesničku. No, a daj mi ešte. To je moje čaj, hej. No. Máš cigu ešte minúť, koľko máš? Čak píme ešte, tak? Čo máš za... Yeah, not a soul and give nature. I believe in her. Yeah. Ain't no matching and sit in my plane. And it makes me want my girl. Yeah, I'm got a girl. I'll leave us in my love. I love you. Say no matter, ain't no black man saying the boy. She didn't want to something that you didn't want to sound to Get on that, you won't get leave my love. Toto je v piči. Ako sorry, bo teraz som takého pity, akože hej, takže možno spievam zle, som Nevyzeráš. sa trošku smejete zo mňa, ale nevadí. Čo vyzeráš jak trezvy do piči. Čo ti jebe, dig ja. Dobre, balenky tu. Daj na pič. Kedy si sa narodil? Narodil? Narodil. 86, teraz budem 23, no nechaj tak, daj mi palenku, máš napiť sa. Tak už mi ešte potom